Таштып аймаандағы Харуй аалда Илбек Ада чаада чат халған матырларға чарыдылған пастағы митинг ирткен. Пу тастых алаҷахта мындағ танығлығ кӱнні чуртағҷылар хаҷанох сахтааннар. Амды оларның сағыстары тол парды. Анзына чахсы полыс пирген Хакасияның национальнай паза территориальнай политика министерствозының чонға тузалығ иң артых проекттер марии. Ибгідегі аал чӧбі анда ікінҷі орынға турызып, 1 миллион 300 муң салковай утхан. Амды аал ортызында Илбек Ада чаа ветераннарына паза чиңісті чағдатхан тыл істенҷілеріне чарыдылған хумартхы тас турғызыл парды. Анда чир-суубыс ӱчӱн ырҷынаң кӱрескен 35 чааҷының паза пір саринда 23 тыл істенҷізінің аттары пазыл парғаннар. А піс же пілчебіс, что тыл найда полысчаң, аннаңар мында сол саринда кӧрчебіс труженикам тыла, кем мында кічігдең сығара тоғынғаннар чааға полысхан кізілерге, аннаңар мында 23 фамилия. Харуй аалдағы чуртағҷылар амды пеер киліп, мында чуртаан ветераннарны сағысха кир турарлар. Хумартхы тас туған чағыннарын чідірген кізілернің чӱреен саңай толдыр салды. Олар пеер аймах кінінең дее кил парғаннар. Пу памятникте, списокта минің абам участник войны полчаң. Боргояков Михаил Терентьевич. Ол чаада полған 6 чыл. Ол чаа тузында хайди полғаннар. Ол пірдее чоохтабаан. Піс, олғаннар, даже пілбес, ниме, хайди полған анда чаада. Таштып аймаандағы Харуй аалның чуртағҷылары амды Илбек Чиңістің 80 чылын аалдаң сыхпин, мында хумартхы тас хыринда турыстығ удурлирлар. Антонина Томачакова, Руслан Шалгынов, хабарларға.